sangre! Tinapalabas at dalimabas at ulisan itinagsardangan da Benito apasat ti kabakiran apagpalabasan da iti rabi. Itamatan tinangrugyan nila kay Uset ang nagistorya. Nalagip tila kay ti adu ang naglabasan na idi panawan ti gubat ti pagilyan. Nalagip na ti may papan iti grupo amaw awagan iti hukbalahap. Ag grupo dagiti kumong kontra iti gobyerno iti agleplepasan ti may kadwa agubat iti sangalubungan. Nagdungdungog ni Benito ket kinunana amay sangarod ni Don Esteban kadagiti politigang ganat amangad adipen kadagiti Pilipino. Napaisem nila kay Josep tamuna ti kinapudno. Kabayatan na napan ni Doña Agusta iti Villa Gabriel. Amuna talaga ang masikugan ni Lolita ket nagsarsaritaan da kini Pedrita ti mabalin ang mapasamak inton sumangpet ni Don Esteban. Iti sabali a pagilyan nasarakan ni Don Esteban dagiti mapa akayat na makita. Nalaus ti ragsak na gaputa si babaligi iti panagawid na. Itagagayem denggan nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. El Uno con Sangre! No, sana ka, Agriro. May sa asalang daydi na imula iti rabaw tinaikali a kinabaknang. Wan, bitang sabon dati na kaikalian dagiti balitok. Ha? Dumsa agak. Oops, op. Nasamak ka. Kitak day taapon ti salang. Amangan mo isulay ka daydi na imula. Iti naturod tayo ang tipon day taa. Kastangatan ti kadakkel da di ana imula. Day ito ingatan. Po Diyos, anay ko. Kasya nag-apo. Naunag nga abot na ito nakatinagak. Kasano ang makitak na ito yung abot? Nakumutan itinapos ko aroot kan Runo. Anay, nasakit isikat ko. Ay, nabluak sa amutan. Luciano! Rayatan na! Ay, uray lagal lang ugan tipukaw ko. Mga nosad ako na mangag. Nakadayudan sa niti usto. Luciano! Rayatan na! Mang Benito! Ako ay adyak pan makita na po Josep. Itay paagit kita agit ilikodan tayo. Awan mo ta sa masaranan. Ngay, apay ngay? Ho! Amang ano, di na tayo masurutan. Sika, ano sublihan? Subyek! Amang, agbati kayo kini Mang Benito dito. Subyek na po Josep. Awanin. Talaga saan ko ang makalay at daytoy. Naparot amin ang dagiti. Nauy-uy aroot. Pinadas ko apagkaptan ako malayat. Awanan ti nabati ang magawat ko apagkaptan. Makalay at ko tingarab ti abot. Luciano! Arayatan da! Nakabatyan niya ito na po Josep. Awan mo't ang makita kong. Ito giant ti kabalyo na. Iso day tatay kabalyo na. Ayan nga na po Josep. Agar arab mo't day ta kabalyo kita. Napanan na nga ta.
Isudyang pukpuk ka. Yung pagtatawadan na. Kasi lang nagkadayo. Hey! Hey! Agsawarak dito eh. Kita agdadas-das na. Taisot isurutag. Hey! Hey! Apong usip! Apong! Sa dino tayan nyo! Awan mo't sumumbat. Pagkawak mo na. Apong! Sa dino tayan nyo! Asus! Ura na mabak na giti ayot dito eh. Oh! Oh! Apong usip! Ayan nyo! Oh, Diyos! Agda kayo dito, abot-abong! Ay, iyak makita na ito nga abot. Isuan, nakinagak. Ay, ako. Di kayo makakalayat! Tayak ba'y kumaan nakakalayat mo na pagkaputak. Ah, Maniparoy kay titalay. Adan sa tali iti silita ti kabalyo nagsakaya. una pong! Adatali! Uray ti silyeta tinagsakaya kagabalyo, kat adatali! Mabit lang! Tay pauwi-uyan kayo ti tali pagkatan nyo nga muli, apong! Ay. Kapot Diyos. Agyaman na. Unak na kanibusan ako. Hey. Imbag na nagkauli kayo na, apong! Ay na. Ganda ni pati siya, kat matlag itayan! Ay na. Nagdagsin kayo mo't gaya, apong! Delikado talaga dito yung kabakiran. No, di mo kabisado ti pagpagnaam. Anya nga minti naramid yun dito, apong! Ay, ako Ay, Luciano. Ibagak na ito yakin ka. Anong lumabalin, di mo ibagbagay ti sa bali. Anya day ta? Ubing kapay. Mairanod ka iti da ito, bilang. Mairanod ti buklam to a pamilyam. Nung ni Benito, boy-boy amon da nga tao. Kinapatag kat sika. Anya nga min day ta, apong! No sa anak nga agrero. Dito iti nakaikalyan, iti balitok. Anya? Uy, adya balitok ngayon kali di dagiti nagkauna nga tao dito eh. May sak pa edi apas-pasurot. Ubingak pa edi. Iso ajak masiguradon ti lugar. Apong? Iso ti laglagi pak itay. Patapok nga iti sirok day tasalang tinakaikalyan nagidian nakakahon a balitok. Nagsayaten no datayo ti makasara, apong! Isungaro na nalagip ko itay. Ngam, anyat pagilasiyan nyo. Apay ako naya dita. Ajak masigurado. Nga may sa apatubo asalang ti inmula edi dagiti nangikali ti kahun. Inmula da iti rabaw ti ginaburan da kinabaknang. Anya? Uy, kat amangan no isuday tanday di na imula apatubo asalang. Kasta? Agkat to eh. Nakatinagan nyo nga abot nga, apong. Amangan no, dito imot. Kat adan nakaala sa bali. Ha? Anya tiga po na nga daabot dito yung nga, apong. Amangan no, adamot yung nakaunaan ng kari. Sa nagsasaon ni Luciano manipod itay. Ang panunutan ng katimbagak. Hey! Hiya! Hiya! Sa dino ti bang bingayan tayo ti kami dagitina no kantayo. Hey! Adalaki di yawid mi kadaloksiano si Diami mayatun. Yawid mo kami na iti bilya, binito. Apay na! Itapam ijayan. Manaman ang tulis Senyor Esteban. Tatlo makalaman mat iti karne ti ugsakan alingo. Sige, kayo ti mahal mo. Hey, dumagat tayo di pulo. Tagsasalita tayo pa eh. Sa kagteros iti bilya. Hey, bininak to na yung pag Luciano. Dirumbag ang maamyan ni biniko ti imbagak kan kuana. Awan, agum day ta tao.
Isu adi maibagay ken kuana dayjay amaamuan na. Adda ni Benito. Ay, imbag tayong sangkot na nagdadagit inukod na akabalyo. Benito! Imbag tayong sublim matladagit akabalyo. Ay, darasam kit day. Alam day to bayon. Anya tilinaon day ta. Ay, naragsen. Oh, alawada ma. Nay. Ang mga numay batam. Ay, por Diyos. Jaksa ka ba ulan? Sikan ti mga wait. Oh, nay alo po yung munaya. Eh. Ado to yung sangpet ko akarne. Karne ti ugsaken alingo an ano pan may. Kasta ka di. Ay, nagsaya atin, Benito. Ala, tulungan nak. Itapa tayo ti daduma. Tasang putanto ni Senyor Esteban. Awan ganas ko amangan, manang. Naimas ti pinanglutok iti insangpet ni Benito a karni ti alingo. Uray kasano ti kaimas na. Tawan na talaga ti ganas ko amangan. Kasano daytan? Kumutong ka ah. Anyan tupay ti itsuram, inton sumangpot ni senyor no kasta. Uray an-anwag. Talaga nga awan ganas ko amangan. Gagangay mo't kit di iti aginaw ti kasta. Agulaw kan agkakapsutag. Imbagam kumaday ta idi imay ni mamang mo. Jak kaya ta mariribukan ni mamang. Iso atsak imbaga. Iyan niya kamot tan, senyorita. Sige. Panawan nak diti kwarto. Kayat ko ti maturog. Mangan ka kuma. Ipaanaw mo dayta ko nak. Saan ka mangan? Apay aya di ka makauawat. Saan amangan ko nakmat. Irwar mo daytan at araon. Sige. Sikati makam mo. Saan asikati mabisinan? Di ibayam? Sikamat. Daytan tula bagim ti ammom apampanunutan. Anya nga ron ti mabalin mo, no di na kaya timangan. Narigad mo't ano pilitam, kat iselsel mo itingiwat na dayta inna po, ikan naangar akarne. Ay, ala, di ka nagungat. Tilmo naman pa'y dayta insubom sa akan tuag sao. Kababa inti kasta mairwam mo ah. Nakapapal kakit din. Uray ka lang pugpugson. Apay ay apakasikuran na. May masak na ron timangan. Nakamikmiki ka ngamin, iso akasta ka. Ala huston, nakaadho ka manin. Mangan kamitan, di ka sumanaw, makadadaal ka itigana sa mangan. Apong, di ibagbagayo a kinabaknang. Agpaiso ka di a talaga? Di ka di mamate. Mamati akmat kit di. Ay, matlagayam. Apong, amo ka din ni Don Esteban? Ay, naibagakan ko na. Kadaya ti atapak agapuna. Isuan na gawin iji Espanya. Ha? Napukaw ti mapangada kanyak. Nimbagak na igamda di amana ti original akopya. No kasta, iso ti ginagara na, apong? Iwan nga ta. Iso nga urayan taas sumangpet. Umay tulakit di ditoy. Awan lat namnama ko ni bingayan na tatadya baknang. Numasarakan tayo ti kinabaknang, apong? Di mo ibagbag ati kasta. Adan tulat ta siguro ah. Siyempre, datayo ti makatulong iti panang birok na. Numan tayo, mabiro ka na ya. Uray pa'y mabiro ka na ti eksakto. Nakaikalayan na. Kasapulan nanto ti agkali. Makali na ya ti kunam. Unmat kit di, apong? So, nagsagana ka. Luciano. Si kanto ti alekumindak akadwana. Si kanto ti kadwami ta sigurado asyak tumot la ti paturayan ng agsapol iti tao. Sige, apong. Ibagayon tulat tangarod. Ibita. Senyor?
Simangpot ka din ni Senyor Esteban? Dandanin. Maudi na lawasan ti bulan ti masungat. Kinunana, idi amakabulan na laijay. Sumangpot ko man. Ay, wen gayam, Senyor. Damag ko masikog ni bakit na? Wen ka no? At damang ibagbagang amangan no saan ani Senyor Esteban ti amagay sikog na. Dahita ti ditay amo. Mangmangag kumat dahi tanasao, kadag iti chismosa, iti pueblo. Kababain pa'y? No apay na sana mapukaw dagita na chismosa. Umanay lang na pagsasaritaan dadag iti saan na napinta sa maaramid iti padada na tao. Kasta ti nakaugalyanda, Senyor. Kas kanyak. Nagbalinak mat pagsasaritaan dagiti awan maaramidan dagita. Ngam, apay ko mo? Idita. Basta sa anak nga aramid iti dakas. Namin sanak laan na ilawan. Ikagkagumaakon nga ilintag tinagkamalyak. Saan ton ang maulit pa'y? Nasaya at nukasta. Muy bien, Idita. Ngam, ni Senyorita Lolita ti pakadalagak, Senyor. Maasyanak kan ko, na? Kasanon no saan ani Senyor Esteban ti ama. Ay sus, delikado at talaga. No agkunta ni amigo Esteban, sigurado na maawatan na. Maawat ni iso na isumat lang ti ama di sikog ti asawa na. No ngay kumaro ti kinaseloso na. Dahil ta tinakabutbutang. Ay, kaasin to ni Senyorita no maaramid ti kasta. Ah, inak man pasyaran. Nakapsot ka una yun. Inak ayaban ni mamang mo. Taiso ti kadwata ang mapan ijay pueblo. Ipa-check up da ka. Sige. Makaambukan na na. Rita, kada sa ngayon ni Senyorita, lokatampiri daw. Asino? Di Idita at taga-ile. Ay, adda ni Idita. Isun ti kadwata. Mabit lang! Umayakon! Ala, madinti tsura naman ng Pedrita. Masapul ang maipanin iti doktor. Uwan nga rod. Benito! Umaykan! Sakruyam ni Senyorita, tailugan mon iti jeep. Ipantayon, ije dispensary. Anya ti mariknam, Senyorita. Di mo't agsaon man ng Pedrita. Bayam, di mo kasasao. Ang mga nuad adda nga agulaw. Ay na, una yan. Iparpardas mo pa iti agpataray, Benito. Dandanita yun ije pueblo. Saan samot ang makasaon ni Senyorita? Ala, Senyorita, anya ti mariknam. Senyorita. Apay ni adimot agasugan. Senyorita, agsao ka. Naglusyawan. Senyorita, agsao ka. Benito, pagdasampay. Ay, Diyos ko. Delikado ti kasasaad na. Partakang pa'y ti agpataray, Benito. Delikado ni Senyorita. Anya ti mapasamak kinilulita. Gagayem, di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Uro con Sangre!